kulumak lishabil esili qaqwa Jesucristo ho isibaom San Lucas. Chishkhunleb laj titzoltoj ut eblaj mak kejilok chishkat li Jesús re rabinkil. Eblaj parisei ut eblaj tzib nekia chokoknak chishyebal. Ain ashkuleb lahmak ut natsekarik ineb. Tohanak li Jesús kishye reeb li jaljokiru atin ain. Ani ere la esh. Kuangta ok alaks karne ut tasach hunak chiru. Mainkarak tishkanabli pele lahu rokal sa ali chakichoch. Utashik chisikbal li sachenak tohretal toshtauchak. Utnak tishtauchak, tishkechak sashbenstel, chisaak sashchor, tashik salirochoch, tishchutubebli rami, utebli rechkaban, utishyereb, chisaok sakachol, pochbenesh. Panakshintaulin karner, lisachchiku. Ninkiere, nahokanak kisachosha, ashal nimchik lisail choleh taakwang, Nakhunak ahmak tishkyodchor tishkhalshkaush chiruebli pere la juro kan tikebchor limoko angel tachikru naktishkhalshkausheb utkui hunak ishk kwangta la hebakshtumin uttasach hunak chiru mainkata bitishloch hunak sakeng utishmesu salikabl reisikinkil tohretal tishtaw utnak tishtaw lishtumin tishchutubebli rami utebli rechkabal utishye Chisaok sa kachol kuchbenesh, spanakshintaulin tumin lisach chiku. Ninkie ere nakkamaan nakwi lisail cholech nakwang sas yankeb lish angelios nakhunak ahmak tishkyot chol tishkhalshkaush. Kishye akwi reeb. Hun likwing kikwang kwib liralal. Litzimech kishyere lishchukwa. Kwa. Kekwe honimal la hun kablal tento tinzak. Hokanak lichukwabech kishkheki reeb lishkhun kablal. Inkah kila kutanan, liitzimech kishkayi likaru kwankre, utko sanaktil tenamit barkwi kisat chishkhunil. Yosh kashpali kutan chiho maho. Nak aksat chishkhunil, kichalk hun nimlakwech salitenamitaan. Utkishtikib kwang sarahpalru. Tohanak kosh okak chik angelak rikin hun likwing kwang salitenamitaan. Utan kistaklas salishchoch chiilok ak. Naratavish nuhobresinkil lisa rikin liru liche nekeshkush li ak. Abanan ma aninak eok bayakre. Utnakakshkulung chol kishye. Na balesh mos linjukwa kwankebshkwa chinum tajenak. Utlain osokwe arin shpans okak. Tinkwaklik tinshik rikin linjukwa utoshinkiere. Kwa shimakok chiruli chosha utchakulaat. Inkachik inkulub naktinkabain akwalal. Hokakim anchik hunak lamos naktinakwil. Utkikwaklik ko rikin lishchikwa. Tohnak takwi kwanchak naklishchikwa kiril utkirekash ni mashraum. Ko saanil. Koshkalut chishkush utkishtzobru. Utliralal kishyere. Kwa. Shimakop chiruri chosha utchakulaat. Inkachik inkulub naktinkabain akwalal. Aban li chupabech kishye reeb lishmos. Kamu makchak chihumpat li chabil akeh ut teqibiomak. Kiomak shmatkab chiru ukhruk ut kiomak shab chirok. Kamu makchak liral kwakash tsolanin bilchius kam siomak chosekang ut chonin qiyik. Shpanak likwala lain kamenak nashkwan ut shkwakli kwichik chiyoyo. Kisachk ut shtaumanchak ut kishtikib nin qiyik. Li asbech kwanchak sakalebal. Sash sutkihikchak, nakkinachok rikin likabl, kirabilison utlishahok. Tohanak kishbok hun reeb limosech utkishpat rehikaruaan. Limosech kishyere. Shkulung la kwitzin utla yukwash kamsil liral kwakash cholanin bilchius. Shpanak shtaw kwichik liralal chimaka rek. Kichal kuchhoskili asbech utinka kirach ok. Kielk chaklish yukwa utkishtikib relajinkilru. Utaan kishyere lishchukwa. Keretal. Chalenchak kila chiap. Yokinchik angelak chaku. Mahunsut shinket hunak la chakrap. Utlaat mahunkwa akyom hunak inchinachibat. Reinak tinin qeek rak uchbene likwami. Abanak shkulung la kwala lain. Lishchoychak la hunkablal rikineb lak yumbet. Shakamsi chokre liral kwakash cholanin bilchius. Kichakok lichukwa bekut kishyere. At kwalal. Laat khunelik kwankat kwikin,
uchishjunil likaru kwankwe anakwe akwe abanan tentoh kwish qabanu lininqe utsao sakachol banak la kwitsinain kamenak nashkwang uchkwakli kwichik chichocho kisach utstauman kchak Ratin likakwa Biarlah desa Cina